Corona curfew ni salthamni salo yapri sekha Agartala Municipal amchoi. Curfew no kitingwi police tei kerongni rakdama tongmani yagulo phano ereng ereng rahar tei hati rogo ongkhorjak kisaswk samung kwrwi lukurok. Ereng ereng haino nokni phataro hati tei laharo ongkhornairokno kasunani bagwi swrang salo sapungno laharo ongkhorjak Sodor SDPO Romesh Yadav tei bini police team. Aboni loge loge lahar brum brum naka swnamwi khlaijakha vehicle checking. Lai thangnai salbrwi salbo hasteo belai kuchugo kasajak corona bemar manjaknairokni bangmari. Corona manjaknairok kebo ba sak hamnogo, kebo home isolation o kwlaijak. Lai thangnai kwrak salo haino hai 746 lukurokni sago manjakha corona virus. A salo thwikha khorokba lukurok tei hamwi nogo kiphilkha bebagwi khoroksini lukurok. Corona bemarni obo hai korom sajak chacharano naisingwi haino hai kwrak salo kaisa kwtal saklaimung rwkha haste hapang. 19 May salmarini simi 26 May salmari jora haste gwnangwi night curfew saklaikha haste hapang. Sanja damdok jorani simi phung damba jora tongnai o night curfew. Oboni logi logi 20 May salmarini simi ereng ereng kaisa hangkhor ni tei kaisa hangkhoro hapnani mwthakjak tongnai hwnwi saklaimung rwkha haste hapang. Yang tei khaksa phaising corona curfew ni salthamni salo yapri sekha Agartala Municipal amchai. Curfew no kitingwi police tei kerongni rakdama tongmani yagulo phano ereng ereng lahar tei hati rogo ongkhorjak kisaswk samung kwrwi lukurok. Ereng ereng haino nokni phataro hati tei laharo ongkhornai rokno kasunani bagwi swrang salo sapungno laharo ongkhorjak Sodor SDPO Romesh Yadav tei bini police team. Oboni logi logi lahar brum brum naka swnamwi khlaijakha vehicle checking. Corona ni chain swbainani bagwino obo hai saktharmung naharjakmani hwnwi sakha Sodorni SDPO Romesh Yadav. आज जो कर्फ्यू का third day है, पिछले दो दिन से पुलिस प्रशासन और सिविल प्रशासन बहुत तेज़ी से लगे हुए हैं ताकि इसको हम कोरोना की महामारी को रोक सकें और कम कर सकें, इसकी चेन को ब्रेक कर सकें। जो कर्फ्यू लगाया गया है, बेसिकली कोरोना की जो ट्रांसमिशन है, उसी को ब्रेक करने के लिए लगाया गया है। अभी हर व्हीकल्स को हम चेक कर रहे हैं कि कौन से एसेंशियल सर्विस के लिए है या फिर ज़बरदस्ती मार्केट में घुसने के लिए लोग आ रहे हैं। मैक्सिमम, जैसा आप भी देख रहे होंगे कि सुबह से 700-800 के आसपास व्हीकल चेक किए हैं, दो तीन को छोड़ के बाकी सभी ज़रूरत के सामान के लिए निकले हैं बाहर। तो अभी मैं लोगों को भी यही सलाह देना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि अपने घर में रहिए और सुरक्षित रहिए, क्योंकि बाहर निकलोगे उतना ही आपको परेशानी होगी और कोरोना की चपेट में आने के चांसेस रहेंगे। तो अपने घर में रहिए, अपने रिलेटिव और परिवार वालों को बोलिए कि बहुत ही इमरजेंसी काम हो, उस समय घर के बाहर निकलें। Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.